Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sibenaken ibadah kebaktinta i bas minggu enda, radu ras kita kerinana tedis. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurndu, si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sekerajangenndu si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Invokasionta. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika 34 ayat 3a. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 334 ayat 1 ras si peduaken. Yesus, ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tede ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, perdehen pusuhku, si ertede ate man bandu. Kugelem pedaras batendu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, perdehen pusuhku, si ertede ate man bandu. Kugelem pedaras badandu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Mari sidengkehken persembahen lagu pujin man Tuhan i bas anakta Fovea Beru Kembaren. Apa yang kau alami kini mungkin tak dapat engkau mengerti. Satu hal tanamkan di hati, indah semua yang Tuhan beri. Tuhanmu tak akan memberi ular beracun pada yang minta roti. Cobaan yang engkau alami tak melebihi serta roti. Oh, cobaan yang engkau alami tak melebihi kekuatanmu. Tangan Tuhan sedang merenda suatu karya yang agung mulia. Saatnya kan tiba nanti, kau lihat pelangi kasih-Nya. Tangan Tuhan sedang merenda suatu karya yang agung mulia. Saatnya kan tiba nanti, kau lihat pelangi kasih-Nya. Kau lihat pelangi kasih-Nya. Kau lihat pelangi kasih-Nya. Sikataken bujur i bas ende-enden pujin si enggo isehken i tengah-tengah perpulungenta. Seh paksana kita ngogeken ogen si pemena, ibuat i bas Masmur 119 ayat 9 seh pe-16-ken. Nina Kata Dibata bagenda, "Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam, ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku. Kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken." Ketuahen kalak si mbegiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sope sialoken Kata Dibata, radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi, Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Sada minggu dekahna enggo ka itemaniNdu kami, i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Dage enggo ka kami sikap kerina anak-anakNdu. Lako kami banci ndengkehken kerna kataNdu. Tuhan, hadir Kam ku bas pusuh kami sekalak-sekalak, i bas rumah-rumah kami nari, i bas jabu-jabu ntah pe keluarga kami nari, gelah alu bage tuhu-tuhu kami banci e me kap mpermuliaken Kam. KesahNdu si Badia si ngajari, terlebih kami kemahenNdu, gelah ngasup ka kami nuriken kai ka dage si ateNdu ipesehNdu man kami kerina anak-anakNdu. Sebab Tuhan kami Yesus, reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sibuka pustakanta, e me si jadi ogen i bas kita, e me ngerenungken Kata Dibata, ibuat i bas Padan si Mbaru 2 Timotius 2 ayat 1 seh si pelimaken. 2 Timotius 2 ayat 1 seh si pelimaken, nina Kata Dibata bagenda. Tapi kam, o anakku, Lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sekerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran, jadi laskar Kristus Yesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas, la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komendanna. Sekalak si ikut i bas perlumban, labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh i jenda me sehna kerna Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Salom ras mejuah-juah man banta kerinana. Minggu enda e me kap Minggu Permata. Permata e me kap rudang-rudang i tengah-tengah gerejanta. E me pagi si nerusi ntah pe masa depan gerejanta. Uga gerejanta GBKP enda i bas masa-masa yang akan datang, enda lit i bas anak-anakta si genduari. Ibarat sada mata rante si la terpisahken, bagem anak-anak Permata si akan menyambung atau menerima tongkat estafet untuk nerusi tugas gerejanta, e me kap si menerusken api penginjilen atau pemberitaan Kabar Baik nandangi doni enda, seh e me kap Tuhan Yesus reh pedua kaliken. E maka peranan daripada anak-anak si nguda enda sangat ikut menentuken perdalinen gerejanta, terutama i bas mberitaken Berita Si Meriah. Enda me radu ras sebagai pembuka man banta guna ngingetken kita i bas Minggu Permata enda. Teksta enda pe sekaligus tentuna jadi sada motivasi, terutama mengingetken anak-anak si nguda si genduari i tengah-tengah gerejanta. Alu bage gelah banci tetap ikut i bas barisen lako pembarken Kata Dibata. Gelah alu bage ikut mberitaken Berita Si Meriah. Banci si evaluasi, si renungken kentisik. Piga persen nge kira-kira peranan ikut serta kerna anak-anakta, subuk e me kap i bas ia ku gereja, terlibat i bas pelayanen-pelayanen, bage pe tentuna e me kap uga semangat i bas e me ndahiken dahin-dahin gereja. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I jenda arah teksta ndai, maka jelas icidahken i jenda kerna sekalak Timotius si nguda denga tupung si e. Amin gia ia nguda denga kal, tapi ia enggo ipercayaken lako banci jadi pemimpin gereja tupung si e. Tentu labo mudah untuk menjadi sekalak pemimpin si mbabai perpulungen, apalagi ka i tengah-tengah e me kap situasi nguda denga. I bas jaman budaya si pada waktu sade pe banci kataken enda kurang denga kal menganggap bahwa anak muda e sebagai sekalak si patut ka e me iergaken. Ya, mungkin erkiteken iakap kurang pengalaman, e maka megati banci iremehken. E makana i bas sade sada hal si mberat si tuhuna tantangen si hadapi Timotius, bahkan banci saja e me kap i jah i je lit penolaken-penolaken. Bahkan i bas sade la hanya i bas darat nari ka, tapi pe i bas dirina sendiri pe. Timotius pe tentu lit ka nge enda secara manusia bergumul i bas ketidakmampuanna lako banci ngepkep perpulungen si iendesken man bana. I bas situasi si bagenda me teks enda, Kata Dibata enda, surat Paulus lako e kap meneguhken, menguatken, gelah Timotius tetap semangat ras gara i bas semangat melayani pembarken Berita Si Meriah. Alu kata si deban, Timotius enda iteguhken ras ikuatken. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Menarik i jenda uga Rasul Paulus mereken penguaten e, si sekaligus pe enda menjadi sada motivasi ras pe menjadi inspirasi ka man anak-anakta si nguda i bas paksa si genduari enda. Kai e, e me kap si idah i jenda uga Paulus menguatken Timotius dalam rangka lit sada hubungen mentoring si idah kita i jenda. E me menggambarken sekalak bapa rohani si tetap menguatken, meneguhken i bas ndalanken tugas ras panggilenna. Alu ngataken ndai i bas ayatna si pemena, "Tapi kam, o anakku." Arah kata ungkapen enda, enda salah sada jelas kal i jenda ncidahken uga i jenda siidah kita sada hubungen mentor atau katakenlah pembimbingen si cukup baik, si cukup mehuli dalam rangka e me kap menguatken Timotius tupung si e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, secara lembaga atau secara institusi, kai si lit siidah kita enda bas gerejanta GBKP, e situhuna memang secara kependetaan enda lenga bo ndekah kal teridah. Ya, GBKP enggo ndalanken, maka setiap e me kap pendeta-pendeta muda itempatken i bas sada gereja, e me kap i ja lit mentorna, sekalak pendeta senior. Guna ibanci katakenlah mendukung, babai, meneguhken ia, gelah alu bage ertambah-tambah pengalamenna, lit si membimbingsa, janah luar biasa siidah kai dampakna enda. Janah tentu i bas situasi si bagenda me perlu dalam si skop lebih luas ka iperluken. Labo hanya secara institusi, tapi pe uga e me kap dalam rangka relasi hubungen i tengah-tengah gerejanta gelah makin min teridah fungsi e me kap kebapan bagi si nikataken Rasul Paulus nandangi Timotius i jenda, gelah alu bage lit e me kap sada proses dalam rangka e me kap pertumbuhen iman i bas tengah-tengah gerejanta atau pe i tengah-tengah anak si nguda i bas paksa si genduari enda. Tole ikataken Paulus i jenda. Maka i bas ia meneguhken, menguatken Timotius ndai i jenda, labo hanya ikatakenna, "O anakku," tapi pe ijemba dalam rangka e me kap peneguhen imanna ndai ikataken Paulus, maka lias ate Dibatalah si mpegegehi kam i bas tentuna ngelai i tengah-tengah perpulungen. Enda kuakap topik i bas mbaru denga pe PJJ-nta ngerana melala kerna lias ate. 13 surat kirimen Rasul Paulus banci kataken teologia anugerah enda jadi sada pusat pemberitaan Rasul Paulus. Sebab kai? Paulus sendiri pe menyadari ia sebagai rasul pe dem i bas keterbatasan, kekurangan, apalagi ka sebagai manusia i jah i je lit kekurangenna. Tapi lias ate Dibata, anugerah Tuhan, penampat, pertolongen e, em si memampuken ia, janah e kam pe isingetken Paulus man Timotius, gelah alu bage gegeh si rehna i bas Tuhan nari me si nampati Timotius enda. Janah nina ndai i jenda alu bage, kam pe banci ka e me melibatken kalak si nterem i bas dahin-dahin beritaken Berita Si Meriah. Lit pendelegasian. Teridah i jenda fungsi manajemen kepemimpinen si idah kita dalam rangka pemberdayaan. Alu kata si deban, e me kap pemuriten. Jadi uga Paulus memuritken Timotius, janah iarapken Timotius ka pe melakuken pemuriten, janah enda me salah sada si penting kal menjadi tekanan i bas paksa si genduari enda, gelah lit min proses pemuriten i tengah-tengah gerejanta, gelah gerejanta pe semakin bertumbuh terus. Seterusna ikataken ndai i jenda e me Rasul Paulus man Timotius, "Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Yesus si tutus." Menarik i jenda, makana Paulus mengajak e me kap Timotius gelah jadi laskar Kristus si tutus, menjadi seorang prajurit. Senina ras turang, genduari pe melala nge enda siidah kita laskar-laskar. Ya, pengalaman kami pe i bas waktu mbarenda melayani i daerah, lit kang laskar enda, laskar Melayu kai misalna, tapi umumna e me kap, ya, labo berkonotasi si positif, tapi si negatif, ya, menjadiken e me, ya, laskar ndai menjadi sada e me kekuatan untuk bancilah, ya, ngompasi cari makan ras si debanna, bahkan mengganggu e me gereja pe lit kang. Tapi Paulus ngajak atau ngingetken i jenda maka Timotius jadi laskar Kristus enda dalam rangka pesan uga peran maknana e me kap menjadi prajurit si tutus. Ya, uga e me laskar-laskar si tuhu-tuhu utusen lako memberitaken Kabar Baik ndai. Ya, adi sinen i bas, apakah enda menjadi latar belakang si memunculken, misalna bas gereja lit nge sidah e me kerna bala keselamatan, ya, Salvation Army. E me lengkap dengan baju-baju kebesarannya, bahkan, ya, pangkat-pangkat perwirana, sidah kita si luar biasa, ya. Uga sidah e me igambarken laskar Kristus si tutus ndai, e me dalam rangka tugas-tugas, terutama enda e me idiriken oleh William Booth, e me sekalak berkebangsaan Inggris, ya. Bahkan sangat terkenal e me dengan istilah The Hallelujah Army Fighting for God. Ya, e me si ngatakenca pasukan Haleluya yang bertempur untuk Tuhan. Ya, kai ate kami ngatakenca enda si luar biasa ning kami. Kami pernah berjumpa dengan e me, ya, kai prajurit atau katakanlah bala keselamatan enda waktu tsunami Padang. Sangat luar biasa. Uga e me kap bage tsunami reh, reh kapndu ia e me bala keselamatan i Malaysia nari. Ya, uga ia mengumpulken gereja-gereja kurang lebih 12 atau 13 denominasi tupung sade. Mis berekenna bantuan 12.000 dolar pada waktu sade. Wah, luar biasa, ya. Kai kehadirenna ndai e me kap meneguhken, menguatken, uga e me ia e me bergerak dalam rangka bagi uga William Booth si mendiriken enda ndube, uga ia e me kap menopang, mendukung orang-orang yang miskin, bere man, jiwa sade kepeken e me em si rehah ndai. Berekenna 12.000 dolar ndai enda nakapndu man GBKP, kuinget sedenge, adi kuakap ia, itukarken ia ratusen juta kangah ndai. Tapi enda, ula kam mbiar, man kam, nina. Pake enda untuk perpanndu nakapndu. Em kapndu, cepat, reaksi si cepat, e me dalam rangka e me kap kepedulianna. Enda prajurit si niutus, ya, si tanggap, ya, spontanitas, hadir, mpenahangi, ya, beban kalak si membutuhken penampat. Janah idah kami luar biasa, lit kang teman kami bas Waskita Karya erdahin waktu tsunami Aceh, sumbangan bala keselamatan enda pe, ya, puluhan miliar untuk membangun gedung-gedung dalam rangka tah kai gia bangunan i Aceh sumbangenna. Enda gereja si luar biasa. Jadi kai si kataken Timotius ndai jenda, "Jadilah kam laskar Kristus si tutus," nina ndai jenda, enda me kuakap harapan dalam bentuk-bentuk bagi kai si lakoken oleh, ya, di Timotius ndube jelas. I bas ia mberitaken Berita Si Meriah, uga ia e me kap, ya, kujah-kuje, ya, lako bersaksi. Tapi bentuk si genduari bagi si lakoken William Booth ndai atau bagi e me prajurit-prajurit si lawes kujah-kuje e me mperdiateken kalak-kalak si dem i bas kekurangen. Engkai maka bage? Erkiteken ia lit ketaaten, ya, hormat ia bagi ndai si katakenna ndai i jenda maka sekalak laskar si ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, tapi uga ia e me kap sekalak laskar atau prajurit e, e me kap menyenangken tuanna. Ise e? Menyenangken e me tentu tuanna e Tuhan Yesus. Jadi enda me kepeken. Sekalak prajurit, ya, pasti menyenangken komandanna, ya. Alu kata si deban, e me kap uga gelahna taat. Bahasa si rusur ipake contoh misalna waktu Abraham e me kap berfirman, waktu Tuhan berfirman kepada Abraham. Lit bahasa jah ndai e me kap si pake Abraham. Ketika firman Tuhan datang, "Persembahkan anakmu," nina Abraham ngatakenca i jah ndai, "Hineni." Ertina, e salah sada bahasa adi dunia kemiliteren bagi sidah kita, e maka bagi sekalak prajurit nandangi komandan. "Siap." Abraham pe bagah ndai. "Siap," nina. Ertina melakuken amin ge sada si mberat, ya, mempersembahken kapndu si mergana i bas Ia, em ipindo Tuhan kapndu, tapi siap, Tuhan. Kulakoken e perentahndu e. Enda me si nimaksudken i jenda, e me biak-biak si perlu kal i bas sekalak prajurit atau laskar, janah kita me enda sebagai anak-anak Tuhan, gelah lit min biak-biak si bage i bas kita, taat ras patuh. Ya, uga permata si genduari, apakah taat, apakah patuh? Nakku, nina kapndu nande, taruhken sitik ena kane kusabah to man bapandu, enggo latih kap erdahin, ia rehna anak ndai kapndu, ia ban-banna ka kapndu sakit, tah kai ras debanna. Tapi nca kapndu la ndekahsa reh kapndu temanna atau pacarna, bang, bang, nina kapndu mis rempet keke. Antar dulu aku, nina, ya mau ke mana, sampai ke mana pun bisa kuantar, nina kapndu. Menise nge kita patuh. Ya, hormat. Man orang tuanta mungkin pe lanai kita hormat, adi bage enggo bahaya kita bagelah. Sekalak laskar nina ndai i jenda si ertugas, la icampurina urusen si deban, tapi uga ia menyenangken komandanna. Mari kita menyenangken Tuhan. Ya, tentu ka e me kap menyenangken orang tuanta si lit i tengah-tengah keluarganta. Em idilo kita. Bagi Josia i bas ndai e me kap invokasienta. Uga ia e me kap menyenangken Tuhan. Em ipindoken arah anak-anak si nguda i bas paksa si genduari enda. Enda me si perlu kita erlajar arah laskar Kristus si tutus. Seterusna ikatakenna ndai i jenda, sekalak ikut bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen i bas perlumban. Ipindoken pe i jenda Timotius ndai i jenda isingetken desken sekalak atlet, ya, olahragawan, ya, si memenangkan pertandingan. Janah i je nina ndai jenda labo banci menang nakapndu ndai jenda adi la kin patuh, artina disiplin. Em si niperluken i bas paksa si genduari enda. Ya, uga nge enda i bas paksa si genduari enda, lit nge enda kedisiplinen, ya. Enda permata pe ningen, PA kita ningen, lalap terlambat benaken. Mengombrat engkapndu e, medak pe melaun bagi katanta ndai misalna. Enggo gua nge engkapndu banci maju. Padahal ndai melala perlumban, kompetitor, kompetisi. Tading me kita adi bage kapndu. Tapi nina ndai jenda, kam sebagai atlet si berlomba, ya, enggo sieteh, ya, uga sada pertandingan, ya, bas PA Mamre Mberunga isingetken kami bahwa pertandingan genduari labo hanya entertain, tapi pe menunjukkan sada game, fair play, ya, sportivitas, ya, uga sidah kita ipertontonken e me sada bentuk pertandingan si lit i je rasa solidaritas, ya, nilai-nilai kejujuran sidah kita, ya, game-game si bage me kapndu, pertandingan doni enda. Artina kai? Kita pertandingan dalam rangka olahraga, olahragawan rohani. Kai si pertontonken, kai si cidahken nandangi doni enda? Em kok si perlu genduari. Lit denga nge bagi semangat Usain Bolt ndai kapndu. Ya, si mis bereaksi kapndu ia, atau bagi kalak laskar si bala keselamaten si reh ku Padang ah ndai bagi ning kami ah ndai. Em perluken bas paksa si genduari enda. Peran, e me partisipasi, keaktifen i bas paksa si genduari ituduhken genduari orang muda e tampil, ya, i tengah-tengah gerejanta, ya, gelah alu bage, ya, teridah peran e. Jadi enda me arah kata Dibata enda isingetken man banta gelah alu bage banci bagi nina ndai i jenda, kita enda banci, ya, ncidahken sada tontonen si menarik nandangi doni enda, game si menarik, si idah, si dedah kalak segelah alu bage, oh, e kepeken kegeluhen, e kepeken permata persadan man anak gerejanta, rudang-rudang gereja si tuhu-tuhu berbeda kal ras anak-anak perana, ya, i kuta-kuta misalna, sidah kita. Alu bage terpuji gelar Tuhan arah anak si nguda. Selamat ulang tahun man Permata, janah mari semakin terlibat i bas dahin-dahin gerejanta bagi Timotius enda ndai. Tuhan Dibata si masu-masu katana enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu. Kam si nempurnakenca, segelah alu bage Tuhan, kata Dibata enda banci sada motivasi sekaligus evaluasi, bahkan pe menginspirasi man anak-anakNdu si nguda i bas Minggu Permata enda. Tentu i bas dukungen orang tua bagi Paulus menjadi bapa rohani man Timotius, bage pe tentuna orang tua terus menopang mendukung generasi gereja, e maka Permata si genduari enda. Sebab Tuhan kami Yesus, reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin. Asa bancina mari ras dage kerinana kita tedis. Mari dage radu ras kita kerina lako ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Bilangen 18 ayat 19 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangKu." Enda me kata perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam, bage pe ras kesusurenndu. Iherta ngendesken persembahen, radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 420 ayat 1 ras si peduaken. Mari radu ras dage kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu, sebab igejapken kami keleng ate ras pasu-pasundu si i bas paksa enda. E maka sebagai tanda ucapen syukur kami, sada bagin endesken kami Kam mulihi arah persembahen kami. Aloken enda, terlebih tan-tan si enggo mberekenca, ras mulih Kam alu berlipat kali ganda, gelah alu bage ia pe reh malemna atena lako ersembah ras ngataken bujur man bandu i bas wari-wari si reh enda. Jenari penangkih kami me tole pertoton sapat kami i tengah-tengah pandemi COVID-19, i ja melanda doni bangsa ras negara kami, terlebih-lebih pe lingkungen i ja kami tading, khususna i Bogor enda. Tuhan, la erleja-leja kami mindo, gelah perkuah atendu susurlah Surga nari, lako memulihken, menentramken, memperbaiki keadaan enda, bahkan memutus penyebaran mata rantai COVID-19 enda lewat tindakan pencegahan bage pe kai si ilakoken pemerentah kami. Ipasu-pasundu Tuhan, segelah alu bage banci min enda mentas i bas kami nari, terlebih pe Tuhan enda ihentiken. Pasu-pasundu pe kerina, i bas kerina si lakoken e me kap tenaga-tenaga medis, para dokter, perawat, lako banci mbereken pemulihen, kesembuhen, pepalem anak-anakndu si enggo terpapar. Terlebih-lebih pe jaga kawalindu ka ia i bas ndahiken dahin tugasna. Tuhu Bapa, melala tantangen, melala kal perbeben si hadapina, tapi keleng atena janah dem tanggung jawab i bas ia enggo iampekenndu tugas pelayanan enda. E maka sampati ia, pegegehi ia, Tuhan, radu keras kerina keluargana, iendesken kami ku Kam. Jenari pe para pasien si enggo terdampak, subuk i rumah, karantina, enda pe kerina endesken kami ku Kam. Pasu-pasundu ia, pulihken Kam, jamah bagin-bagin organ tubuhna, gelah banci Tuhan berfungsi alu baik. Bereken tetap semangat pengarapen, segelah ia pe la putus asa, tapi dem pengendesen man Tuhan. Kami pertoto nandangi para ilmuwan, para si berkompeten, guna banci ngelitken vaksin enda. Tuhan, pasu-pasundu saha enda, mekuah kal atendu, gelah banci idatken si tengteng, si payo, si cocok, pagi igunaken man kami manusia, segelah kami pe arah Kabar Baik enda tole reh tetapna reh riahna ukur kami nerusi kegeluhen kami. Bapa, endesken kami pe kecibal kami, subuk i bas Runggun Bogor, bage pe Runggun Bogor Barat, kerina tangkas matandu natap ngidah pergumulen, perbeben, situasi kegeluhen kami dampak Covid enda, ku bas ekonomi, pendahin, pencarin, keluarga, aktivitas kami. Tuhan, hadir Kam i je, peliharaken kami kerina, cukupken kebutuhen keperlun kami, jenari bereken gegeh kengasupen man kami. Kami pe tetap jadi anak-anakNdu si erpengarapen, si erpengendes man Tuhan, janah jadi anak-anak Tuhan si berkemenangen. Jenari ngasup kami tetap naksiken Kam. Orang tua kami si enggo lanjut usia, tegu-tegundu, peliharandu ia, gelah banci menikmati bas usiana, e me si enggo lanjut. Anak-anakndu si nguda tutus bas persekolahen, amin gia dem keterbatasen, bere semangat man bana. Pe Tuhan, adi lit si kote, ntah kai gia pergumulen perbebenna, sampati ia kerinana. Tuhan, toto pe kami man bandu kerna gereja kami, sangana renovasi pembangunan gereja. Mari Bapa, Kam pe si ngelibatken kami ikut muat bagin, dukungen dana, finansial, terlebih pertoto kami tukang, pemborong, kerina, gelah erdahin alu mehuli seh waktuna banci idungina pagi gereja si kelengi kami. Tan-tan si mereken persembahen, baik perpuluhen, ucapen syukur, la gia tersinget gelarna, kerina anak-anakndu, ersemulih Kam alu berlipat kali ganda, si mereken pasu-pasu, kesehaten, keriahen ukur, malem atena erdibataken Kam. Pasu-pasundu gereja kami, pelayanen-pelayanen kami bas minggu-minggu enda, maka malem ate kami tetap lako muji-muji Kam saja. Kerina enda endesken kami ku Kam, bujur pe man anak-anakndu si enggo menopang, si enggo mendukung ibadah kebaktin kami, bahkan puji-pujin, persembahenna, bage pe tentuna anak-anakndu si terlibat lako ngelitken ibadah kami enda erdalan alu mehuli, pasu-pasundu pe ia radu keras seksi ibadah kami. Terpuji Kam Bapa, endam toto sembah kami, sebab reh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen asa bancina mari ras kita kena tedis. Guna nutup kebaktinta, mari radu ras dage kita rende Kitab Ende-endenta nomor 183, ayat 1 ras si peempatken. Ikutlah. Mari dage radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, salam sehat.